kwrwi ba takhorok phano wawi phalwi chasman ta. Bura borok ba tei bwswk khai khungsa phano wa gala no mokol mokol ya ta to. Oro no borok teisa phaiya no oro phalwi aswk siman. Oro teisa borok man thogon ba. Abo college o thangjak, hwnkhe takhuk bo phalwi se obo sinai hwnkhe masa bo class 5 ni pori pho. Hwnkhe pori mani wngya. Aboni bagwi karwi maya ang ba bo bura borok ba takhorok phalwi no ani bwsa bwtwi rokno pori tongo ta. Aswk pori mani kaisa college o pori kha, kaisa class 5 o pori tongo ang. Takhuk bo masa phano pai phainai kwrwi, borok bo masa phano phainai kwrwi pa. Re, ang o takhuk phalwi ni obo na hin tongmani, bogo borok masa phaiya kho ang, tamo phaiya sa. Phati mati no kwrwi, watwi khai te ak, kamo jai thani, miyang mas ma thang. Hai, takhuk phal tong thu, ano se, takhuk puru, tok jama takhuk kwrwi, se sungna kaka, ni takhuk phuksa. O ang khungsa si tega hinta. Khai mang lang tega su. O, ang bo bura borok nai de, o, bolongo thang se, warok tanwi se, wawi se. Obo salsa bai paiya, di, salsa kate twi nango wanani. Aw, ang buji. Hwnkhe wa kongsa se 20 tega khai ang paiwi wa man se. Aw, tebsa, tebsa nang buji se ta, bukung bara, bukung bara ba. Ba, wngya, hakono. 50 tega se riwan ta. 50 tega khai nung wngya ta, tei kisa misa rina nango, ano, ani yaphang rang kwrwi ta, bo rang son tong kisa. Ang tabo bwsa bo ani por boi tongo, ang nono 50 tega rok bai rikha ba, ano posa ya, warok rok pai ang wa man se bile. Aw, ang dire paske ang riwan bara, aphuru tin ri hokra di. 50 tega khai tabo takhuk kaham. Risi hiya kon, tirsa, tirsa, buji se nunggu. Ba. Nunggu kom bwkha samaya babu kwthak sa. Olo, ang dire paske no, riwan bara. Ado ko. O 50 tega bai ta mairung painai, yang hai mairung paisa se keji. Takhuk phalma bo hoda loss wngkha ani 80 tega rok hwnkhe wngkha tani rang kisa kakhamu ta kaliya. O mairung sesa rok. Mairung sesa rok tamo kanani. Do, je se kono situ. 50 tega bai mairung sesa tei phai kwrwisa borok ba tei busu bura borok ba. Obono ta bihi bwsa bai song chalai ta. Mai cha nai aswk tongo kisa. Kam kaso maya o bui. Kaisa phano kam sapaina kwrwi bui tabuk sorkar no rwna mala mano hinwi khana aro kam rwna mano sido. O mama nogo tong sido ano ro nok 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 mama kebo hajira mani kwrwi ita rok bokhorok na hwnwi. Nai nai sima nai. O mama nogo tong sido, mala sima nai gana. O mama. O mama nogo tong. Nogo no. O mo ko ano ro kisa o ko ita bokhorok na hajira de. Haiman hunta. O, i bokhorok na boso bachani na hajira. O ko cha, o ko cha sum tong ta. O, ang bo kamai hwnman ba, kamai ang tong ba, thanai, thanai. Hwnkhe phai, phai di koto hwnkhe. O maruk sai phai ta, ang asuk liya thang thang. Kwrwngsa borok ba mala makhano mwtai rok nala naikhlai ano ano bo. Abo se hajira ba pusaya ta bo.